Step 20. Girl dad. Yazifundela andiyazi ndazawwenza yiphi content, but ndifunda phaa kulaa ndawo wayesithi uzawubuya kanjani, onke amehlo azambona. So ndiyafunda ke apho uba singayibhudi mhla esiza, sazi uba ke it will be an international event, sizayibona sonke ngokufanayo. Ndifunde ndiqhubeke ndifike kwindawo ethi little children are born by holy angels to their mother's arms, and together with song of gladness they ascend to the city of God. Indithinte le nto ndikhumbule umntana wam owasweleka enosuku, a day old. Kuba ndingumntu ozawuthi kwi-pregnancy kuvele kunyuke i-high blood. Ivele inyuke ngelaa xesha le-pregnancy xa. And then after delivery iphinde ibuyele back to normal. So ke yayiya iba worse with each pregnancy. So kulona ke ndihlale up to inyanga yesi-10 nale pregnancy le. Babe beyazi i-history yam. Kudileywe kwesi sibhedlele saseRhawutini sikhulu. Kudileywe, ndiyekwe apho, ndiyekwe. By the time beyenza ke bebona ke uba ke andiyazi yintoni endathi ndingumntu wesi-section banyanzelisa into yoba mandenze u-normal birth. Kulapho yaspayika khona ke i-high blood. Bendilindisa into yoba mandenze u-normal birth. So by the time umntana ezalwa akakhala, ndeva andithi uye akhale mos, uyenziwe phaa into ethi abethwe, anazibethwa phi, akhale. But babangathi ndeva uba akakhali umntana, ndabona bephuma naye. Kwenzeke ntoni ngoku? Kusiwe ke kwezi zibhedlele. Kwenziwe apho ke ndenziwe ndigqibele nto ndihambe ndiding-dong. But ndibona uba apho ndiphapheme khona, ndijonge ixesha uba akukho mntana cala kwam. Ndize ndizolandwa yinesi uba ke yiza. Apha endleleni kutshintsha itone, iphantsi, uyandi-encourage uba ke you've had i-difficult labor. Athi ndithini, uNkulunkulu khona. Abantu abana-timing ke. Umntu akazukuxelela uba kwenza ntoni, but once athi uNkulunkulu khona, uyayazi uba ke something is wrong. Nanku umntana ndimboni, ndimgqibele bephuma naye, ndiphaphama kakabikho cala kwam. Sihambeke i-distance siye kwelinye icala endingalazi, endandingalazi. Sifike apha ndixelele uba ke umntanakho kuvele kwafuneke afakwe kwi-life support. And ngokwendlela esenza ngayo thina apha, i-life support asimgcini kuyo more than 24 hours. So funeke siyi-shut down from the time of your delivery to ngoku kufike ixesha loba siyikhuphe. And if usurvivile uzawuba brain damaged, because im-affectile le nto unyuka kwe-high blood yakho kangaka. So ke sibizela into yoba uzoyibona ke i-process and say your goodbyes, and bayenza ke loo nto yabo. Wavele washata down ke naye umntana, amthatha ke sayomngcwaba ke back home apho ndanditshatele khona. Akubolisana ke ngoku le operation yalapha, ayiboli. Andithi uba nelaa xesha la period andisayazi noba yayithini, yento ubuye uzokhutshwa izitishi. Ibolile sana into, ibolile. Uyazi ndavele ndagriva fast nxa yesasilonda. Uyazi ndavele ndakhawuleza yadlula into yoba ndiluza umntana. Ndinewari ngoku yento yoba hayibo ndabola isilonda ngoku. So xa ndibuza kwabanye uba ke uzawubuyela kwesaa sibhedlele eziya eyiqhaqha le nto, asoze baphinde bakuthunge isemanzi.
sizawuhlala sivulekile. We've known i-cases zabantu abo sahlala sivulekile kuba ngoku abayazi bazasivala njani isisilonda, into septic abangayazi uba bazayithini. Koma ndithini, kwarekhomendwa i-homeopath. So ndaya ke nayo kwi-homeopath, kwathiwa ke izawundinika i-medication, it will heal the wound from inside out. By the time ihila ngaphandle izabe seyihile completely ngaphakathi, but ke ngoku izitishi ezi will be embedded apha enyameni. Xa sekufanele ndiqhaqho kuzawufuneke zincothulwe apha underneath. It will be painful. Hayi right as long as ndizabe ngoku uzisa kum le quotation, ndilibele mna loo nto yaloo mntana lowo. Yini uZethu wam, ndandizambiza ngoZethu. Uthi little children are born by holy angels to their mother's arms, and together with songs of gladness they ascend to the holy city of God. Uzondicomforta ngale ndawo uba ke iva usasazi isizathu esenza ulinde ukubuya kwaYesu wesibini. Do it for your child. Guys, ndaqonda uba yini umntanam ndisezambona nakwakhona. Kuzathiwa sine-religious psychosis ke sinayo guys, siyavuma sinayo. Uyazi once ube kwizinto zakwaThixo iyaphela into kakhulu mam, uvele uthathe loo kepisi ne-outfit yakhona yobubungu khulu mam, uyibeke phaa uqonda uba silapha ngokwi-godliness ne-holiness. Sikwi-religious psychosis ngoku siyilandele i-history kakuhle. I-history yasibuyisela kwi-prophecy. I-prophecy ifihlwe eBhayibhileni kuDaniel and Revelation. If umuntu uzathi religious psychosis, darling, heaven waited for us to know English, to go and research these things. Ungaqale into xa uqala uyiva ukuze ki-first launch yayo. Abaninzi le information endiyipresenta kule account yam yesibini yaku-TikTok, it will come as into abangazange bayiva. Babe khona ke abesikhulele kuyo le information, bayayazi, they just need to brush it off, touch up here and there ngayo. Abaqala uyiva yazi uba yi-soft launch kuwe. Mhla uyivo kwesibini sitrainwe sisandle sinye, izabe copy and paste noba sitrainwe kwawapha amacala, but we will be touching on history and prophecy and where it all began ku-Revelations 12 from verse 7 wehle nazo uba there was war in heaven, Michael and his angels against the dragon and his angels. UMichael ke nguYesu, udragon ke nguLucifer, Satan. If awuzuyiphi chance lena into yazi uba isafika kuwe isentsha, mhla uyivo kwesibini izabe sithi pay attention. Mhla uyivo kwesithathu ipresenta ke ngokuqonda uba baphinde into enye, uSilo nomuntu ukhona omnye noUrhapile nomnye ondizawumva no-Avuyile baphinde into enye. Ndenza umzekelo nje ngabantu who came into my mind esifundisa into enye. Xa ikufikela okwesithathu ithi make a decision, pick a side. Kwabanye abafana nam ubaqale ngokubabonisa icala likaLucifer thoroughly uba the world knows uba they worship the devil, abanamsebenzi naloo nto. But ke ngoku udevil wayesuka phi? Asikwazi ukuthi we don't care. Uzawukhethelwa once uthi we don't care. So ungaske uqonda uba so if bayamazi uba ukhona wayesuka somewhere, uSomewhere uphi? Ufihlwe eBhayibhileni. Kungabakho izitori ezininzi ke ngeBhayibhile uba ke hayi colonizers book kwatintini. The creator of the universe who created all these galaxies uyayazi intoni engazulahleka nengazucimeka apha.
bangafika bayimisrepresente ke bayixelele this and that kuba ke sisibhadlile siclever sicinga basibona silapha. Ziphi chance uzayiveza kathathu kuma izinto ziveza kathathu same content 3 times. Xa ivela okwesithathu kuze ndiyazi uba I need to decide ngayo and pick a side. So ndiyaku-encourage nawe uba siqala isizini ngoku yento yobana Yesu if ukhona, if you exist, into yakho ikhona and yasi-involve nathi apha eAfrika, because we felt left out in all systems of the world, even in religion. Ndiyichazile kulaa video uba ke kwakutheni uze kukhethwe ii-areas ezithile ezithetha iGreek and Hebrew kuba abantu abafundileyo babesebenzisa loo language. Kusetyenziswa i-English ngoku sibekelwe iincwadi eziyi-5 zika-EGW to help us connect this story again. Research man, at least ulapha efowunini awu-invitwa or being recruited into attending any denomination. Khawuyiphande uwedwa uzihlelele wedwa urelax uyifunde le nto uqonda uba ndizayiphanda mna le nto uba ke matrix yalapha emhlabeni i-originate phi. I-originate somewhere. There is an original matrix apha ikopa khona uLucifer u-implementa yona ke apha. uYesu uyasithanda guys, maske simcele into yoba if your thing is real, vela nakum, ziveze nakum, and teach me how it's done, and teach me i-preparation yakhona uba iyintoni. Sibizelwe empini guys, phaa ku-step 1 to 14 besibeke sayihloniphisa. We are being called to war. There are 2 kingdoms that are fighting, that have been fighting. Siphila at the end of these kingdoms ke ngoku. Sibizelwa back to war. Abakwicala lalucifer sebemkhethile uLucifer. Ngoba uLucifer kaloku yena une-type asebenza ngazo. Ufuna i-bloodline ezithile, ufuna abantu generational wealth, old money, what net worth, zonke ezanto. Okanye you must be highly talented or highly influential. Xa ungekho phayana ke unayo napha grassroots level uba kambothakatha ke witchcraft okanye ukhonze kwiinkonzo zam that are under the harlot of revelation. Ndinayo i-system ye-government, ndinayo ne-system ye-churches. Uyawukhetha ubuphi phaa. Uba ufiti kuyo yonke le nto ebaliswa apha, qonda uba hayi mna ndifiti mna kule nto. Khawukuzame eli cala awayesuka kulo uLucifer. Kweli cala akho class, akho race, akho education. Othe ndiyafuna Yesu ziveze nakum, undibonise uba ndenze njani i-preparation, undibonise my part that I need to play kule war that is coming, the great tribulation. Nam ndizoba ready. Kuba njengoba uYesu wayifela, sizayifela nathi guys. Njengoba wayifela, sizayifela okwethu. Make no mistake. Ude athi u-EGW, the followers of Christ must tread the same path of humiliation, reproach and suffering which their master trod. The enmity that burst forth against the world's Redeemer would be manifested again. All who should believe would be manifested against all. The followers of Christ must tread the same path of humiliation. The followers of Christ must tread the same path of humiliation, reproach, and suffering which their master trod. The enmity that burst forth against the world's Redeemer would be manifested against all who should believe on his name. That is GC 88, page 39. Laa ndlela awahumiliathwa ngayo
wade wayewubekwe esiphambanweni ehambaze. The same is coming for us. Yiyo le nto ixela ukuthi great tribulation, esixela nge-great time of trouble, tribulation, great. Yiyo le nto esixela nge-tribulation that is coming, time of trouble that is coming, ngoka-Daniel 12 verse 1. Siyohamba the same humiliation path nathi singabantwana bakhe. So singaze siziqhathe sicinga uba sinacala. USathane ke uwenze isystem yento bakukhethele ubuzaba kwicala lakhe xa undecided. Noko sifundile guys, kuke wabhalwa abantu ake benza i-assignment, kwenziwa i-research, kwenziwa itontona dissertation, what siyakwazi uyenza i-research. And ngoku sikwixesha apho funeke kufundiwe, go back to history. History siyayazi ke. Yafihlwa apha kuDaniel i-history. Efihla all the kingdoms ezibalulekileyo bezike zaphathwa. We touched on that first 14 steps. Ngoku uRevelation uza kubonisa ke ngoku uba ke thatha ezi kingdoms zakuDaniel zizawuhamba ke ngoku eza characteristics zazo zibe yi-system of governance eyi-1 apha ekugqibeleni. Zineza characteristics kodwa yi-system esesiphila kuyo thina in real time now. And the system is also enforcer the mark of the beast. USathane uye wathi uyi-dragon, uyi-beast. Uzaziveza and uzawuveza umthetho ozawunyanzelisa umhlaba wonke. Because laa mpi yakhe yayiqala ekuqaleni ngaphaya. Iyaphela ngoku, ukwi-last kicks of the dying horse ngoku. Ulwa ngempela ufuna uhamba nabaninzi. Kuthiwa i-lake of fire was never meant for humans. Yayenzelwe uLucifer neengilosi zakhe that were rebellious. Ngoku usisocialize into volunteering, into accompanying him to the lake of fire. Kanjani uThixo zange wayenza into yoba sizawuphelela phayana. Ude athi, say unto them, as I live, said the Lord God, I have no pleasure in the death of the wicked, but that the wicked turn from his way and live. Turn ye from your evil ways. Abantu ngoku uSathane bafundisa into yoba mabavolontiye ukumkhapha. Bayoba ziinkuni, aba ziinkuni ekuzawubaswa ngazo phayana ngomlilo owenzelwe yena yedwa. Ngoku uwenze ii-systems zakhe into yoba we will be influenced into thinking it's my life, choice yam le. No, you were socialized into it. Into yoba uzawuhlala ukhethe ezi zinto zakhe kuba ke okwayekuthele chu nge-TV nefowuni, into yoba uzawuthanda eli cala. So xa kuthiwa detach from the things of the world, kuthiwa sanomkhapha guys. Isiphelo sakhe ngumlilo. Mlilo owawungenzelwanga nina. Nivulelwe upotsho apha kuYesu Kristu. Uba ke whoever believeth in him should not perish. Ongafuni ukuhamba nabantu abakhapha uSathane bemazi. Uthi phuma kuloo nto. Nanku uYesu wazondifela ukunivulela upotsho. Vuma uba Yesu ziveze nakum. Help me prepare. Ziveze nam ndicela i-personal encounter nam. Ezawundiprepare for what's coming ahead. Asinoyikisi guys, this is war. Asinoyikisi, this is war. Uthi think not that I am come to set peace on earth. I came not to send peace, but a sword. Matthew 10:34. Uzosinika isword. Athi for the word of God is quick and powerful than any
For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joint and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Hebrews 4 verse 12. And I saw heaven open, and behold, a white horse, and he that sat upon it. And he that sat upon him was called Faithful and True, and in righteousness he doth judge and make war. He doth judge and make war. Revelation 19 verse 11. Niphi, soldiers of Christ. Niphi, we are called to war. Niphi nikona.